Pamiarsa, Pemkab Badung kantun nyantosang juklak miwah juknis mapaiketan ring parikrama program makan bergizi gratis. Kajantenang Pemkab Badung sampun sayaga ngamargiang program saking Presiden Prabowo punika. Penjabat Sekda Badung Ida Bagus Surya Suamba wus ngiringang Bupati Badung sajeroning acara peresmian Taman Bermain Ramah Anak ring wewidangan Puspem Badung maosang, Badung sampun sayaga ngamargiang program makan siang bergizi saking pemerintah pusat. Antuk punika, anggan dane sampun ngamargiang uji coba makan bergizi gratis ring makudang-kudang sekolah dasar. Parindikan inucap matetujon nincapang katah parindikan sane kabuatang mangda prasida mamargi antar. Sane mangkin Pemkab Badung kantun nyantosang juknis saking pusat. Pemkab Badung taler sampun ngamargiang prakanti sareng Badan Gizi Nasional mapaiketan ring operasional dapur umum. Badan Gizi Nasional nyantenang operasional dapur umum pacang katenderang ring usaha catering. Itu sudah gini ya, Pak, sudah disiapkan jadi untuk di Badung ya, untuk Ya, sudah disiapkan. Tinggal kita menunggu juklak juknis yang informasinya dari koordinasi dengan BGN, Badan Gizi Nasional. Kita lagi mencari lokasi untuk dapur umum yang nantinya dari BGN informasinya akan menenderkan pelaksanaan operasionalnya dengan mencari jasa-jasa catering. Riasa, Bali TV.